King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kaniting kabengian, bubuklat taya pu ing kekatamung simbang bengi, ing kekatamung pamagnobena para king pamanyatang ning Apung Ginu. At king kekatamung ebanghelyu, damdaman tamu nung pakananung i Juan, patutuanan na iting e gana-ganang depat ning Ginu tamung Jesucristo. Nya pin, sabian na, anti nang sabian kakilala taya. He is not a stranger. Pero kareng dakal a pinandit, a ing Dios e taya kinilala, na atyu ya kekatamu at atyu ya karing kapara tamung tau, sisian tala ring kekatamung pamikasala. Ikatamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, anigapu ku kang Santa Mariang kabilang mang Birhen, karing sablang anghel ampong, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, linisan na katamu sana karing kasalanan tamu, at king kapamilatan ning Eukaristiang pagmasusyan tamu, gawan na katamung karapat-dapat lukluk king lamesa na king kayarian na ning banua. Amen. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ginung Dios, mantabe ka sana kekami ing grasya, pabustan mung magpauna ampon tuki kekami, ban makisanmetung king Nuan a Birhen Maria. Ikaming manaya king panyatang ning Anak mu, mibie-bie kami king lugud mu, king bie a iti ampo king bie daratang. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Isaias. Anti keni, ing sasabian ning Ginu, tuntunan yu ing katuliran, mirapat-dapat kayu king matulid, uling malapit nang datang ing pamagligtas ku, at malapit nang mipakilala ing katuliran ku. Nuan ya ing ninumang darapat kaniti, ing Anak ning Taung kaniti magparari ding tutupad king Sabat, ding e lalabag kaniti, at maingat manginlag king nanumang dapat a marok. Ninu pa man karing dayuan a makipamalen king Ginu, e na sukat sabian, e na kaburian ning Ginu ing makiabe ku king pamanyamba ra kaya ring taung pinili na. Ding sablang dayuan a makipamalen king Ginu, ban samban de ing Ginu at luguran de ing lagyu na at sumuyu la kaya. Ding sablang gumalang king Sabat at e re lalabagan king makananu pa man, at tupad mitmung katapatan king kasunduan ku. Deti, pawa ku lang idala king banal kung bunduk, katmuan ku lang tula king paglub da king bale kung pipanalanginan, ding ain dang durulukan at aliwa ra pang sakrifisyu, matanggap la king altar ku. Pablasang ing bale ku, mayaus yang bale ning panalangin para karing sablang tau. Ing Ginung Dios atitipun karing menga destiyero ning Israel, nganang sasabi, atin pang aliwang taung tipunan ku naman, subali karing tinipun ku na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. Kalunusan na kata sana ning Dios, at panuanan na katamu, at sunlag ya sanang masala ing lupa na kekatamu. Kanita ing labuad, akilala na la ring dalan mu, at ding bansa, abalu na ring makaligtas a upaya mu. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. Ding bansa magsaya la sana, at pasidalit mitmung tula, ampat ika ing mimiral. Panibalan mu la king katuliran ding sablang tau, ika ing tumaid karing bansa keti king labuad. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. Ing gabun binie na ing bunga na, ing Dios, a Dios tamu, bebendisyunan na katamu. Bendisyunan na kata pa sana ning Dios, angga king mikatakut la kaya ring sablang sepu na ning yatu. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Pagdatang na ka, Ginu, pagdala mu kaming kapayapan, ban tumula kami arapan mu, kambe ning pusung tapat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tiburan yu la ring alagad yu kang Juan, at i Juan minie yang patutu tungkul king katutuan. E king aku, kailangan ku ing patutu ning metung a tau. Sasabian ku iti bukud mung para king ikaligtas yu. I Juan, mengari yang metung a sulu a makasindi ampon saslag. At mebisa kayung miyaslagan sinaguli king sala na. Dapot aku, atin kung patutu a migit e palak king patutung binie nang Juan. Ding dapat a pagawa na kaku ning Ibpa ku. Deti murin dapat ku patutuanan da king ing Ibpa ya ing mitubud kanaku. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kumusta kayu pu? Ot lupa pung melugi kayu, malungkut kayu pu ata. Masaya kayu pu? Masaya kayu pu? O, nung masaya kayu pu, palakpakan taya pa pu ing Apung Ginu. Day 1 of Simbang Gabi. Ing buri sabian, 10 days na mu pu at Pasku na. Nya pin, lawan yu pu ring itsura yu, lawan yu ring lupa yu, pampasku la o pang Biyernes Santo. Nya kareting kaurasan, bayu tamu pu magumpisa, banta pu migising ing kasiping yu, paki-greet yu pa pung mayap a bengi. Sige pu. At saka pu pakikandut yu pu ring bilbil da. Sige, pakikandut yu pu ring bilbil da. At pakisabi pu, sige, pakisabi pu karela, tatapusin ang inumpisahan. Ayu pu, sige pu. Promise yan. O, promise pu, ne? Magumpisa ta ngeni, anggana king kasyam a bengi, anggana king Kapaskuan, manana sanang miyabe-yabe tamu kaniti, kabang paninayan taya ing pangabait ning kekatamung Ginung Jesucristo. Amen. Nung mu pung ating kakatok king kekayung damdaman yu, king kekayung pasbul, tok, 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 tau pu, nanu pung pakibat yu? Nanu pu? Pota pung katok la, e mu ne mang kakilala. Katok ya, tok, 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 nanu pung pakibat yu? Tau pu, ngana, nanu pung pakibat yu? Sino po sila? Ninu pu ila? O nu mu pung manako ya ita, paluban me. Again, potang ating kinatok king kekayung pibale-bale, tok, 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 tau pu, ing pakibat tamu antimanu, sino po sila? Ninu pu ila? E mu ne man antimanu pagbuklatan ing pasbul, no. Ikatamu antimanu, sino po sila? Ninu pu ila? Among at sasabian yu pu kekami ren. Baluan yu pu, ing metung a ima, lagi ne pung sasabianan at panabilinan ing keyang anak. O, ali mu pakisabian ding e mu kakilala ne. Potang ala kami at ating kakatok king bale, e me antimanu pagbuklatanan. Sounds familiar kareng pengari? E wari pu, yan ing panabilin yu karela. At kareng kayanakan ngeni, potang atin lang e kakilala, at sabian da, e do buring kasabi, atin la pung sabian antimanu, sabian da, "Don't talk to strangers." Kayanakan la ngan pu ata reng sisimba ngeni, ne pu. Sabian da, "Don't talk to strangers." Kapilan ya pu wari maging stranger ing metung a tau king bie tamu? Kapilan ya maging stranger? Wa, potang e mekakilala, stranger ya. E kapilan pa pu, neng minsan, maging stranger ya ing metung a tau, itang potang sabian mu, itang dati ali ya makanyan yan. Nag-iba na siya. Menaliwa ne, nya pin balamu stranger ne, e mu ne kakilala. Sabian mu, "Hindi na kita kakilala, nag-iba ka na." Nya pin pu neng minsan, atin mu naman potang kaluguran mu ne man, pero e na ko mikaintindi, mipate kayu, then you will treat him or her as stranger. Neng minsan, potang pegkatiwalan me, kalambat yu nang mikaluguran, peparaman meng libu, pero e ne beyaran. Diyos ko, balamu stranger ka. Again, you will treat him as stranger. Detang tuturing mung anting e mu na kakilala, pauli da retang matsurang karanasan karela. Among, ot sasabian yu pu kekami ren, because in the first, ngeni pung kabengyan, mumunang kabengyan ning simbang bengi, damdaman tamu pu at akit kaniting siyam a bengi na ing Dios mikatawan yang tau, ing pekametung a malagung kuwentu, ing Dios mibait ya busal tamu, abe taya, and He's not a stranger. E ya pu aliwa. E yu sabian e ye kakilala. King siyam a bengi, ing kuwentu na nung pakanan yang mibait, damdaman tala. Anya pin king Kapaskuan at kayari ning Kapaskuan, e yu pu sabian e ye kakilala. No. He is not a stranger. Kilala mu siya. Kilala mu siya. I Jesus, makapatungkul ngan kaya iting e gana-ganang kekatamung damdaman. Ngeni pung mumunang simbang bengi, dimdam tamu pu king Ebanghelyo, deting pamipatutu nang Juan. Ngana pang Juan, "Palak yang maigit kanaku iting daratang. Atyu ne bayu ku pa mibait," ngana pu. At sabian na pa, "Atin yang patutu mu naman, aliwa mu aku, nune ing Ibpa." Reta kanung e gana-ganang gewa nang kayapan, detang pamanyaup na, detang pamagpagaling na, reta patutu la na ing Dios Jesucristo, Ginu ya at Dios ya. Sabian na pa, ing mismung Ibpa yang mitubud kaya. Pero, patutuan na ne pung Juan, pero baluan yu pu, e de pu tatanggapan ding Judio. Obat patutuan na ne, uling e de kikilalanan ding Judio anting Dios ampong anting Anak ning Ginu tang Jesucristo. E de kikilalanan, He's a stranger for them. E de kikilalanan. Tuturing de anting e da balu. Nya pin pu, nung lawan taya, nung pakanamnaman taya ing Ebanghelyo at basan taya pa itang katuki na, sabian da pu, e de tatanggapan ding Judio, uling ala ya kanung pwestu, ala ya kanung lugal, ing Dios king karelang pusu, ampo ing kayang amanu. Kaya nga ho, para bagang stranger lang ang Dios sa kanila, si Jesus sa kanila. E sa inyo ho, baka stranger din ang Dios. Kilala niyo lang siya, pero tinuturing niyo siyang iba. Kilala niyo lang siya, pero tinuturing niyo siyang parang hindi kilala. Nya pin, sana pu, kilub niting siyam a bengi, katok ya pu ing Apung Ginu. Bubuklat taya, tok, tok, tok. Tau po, nanu pung pakibat yu? Sino po sila? Nga tamu pu. Mana na sanang kaniting mumunang simbang bengi, ya pin ya ing pamamuklat king kekatamung pusu, king kekatamung pilubluban, king kekatamung kaisipan, ban kanita tanggapan taya ing Apung Ginu. Ban kanita akilala taya pang lalu king pamibie-bie tamu. Dakal na pu patutu at magpatutu king Apung Ginu king bie tamu. Pero dakal a beses, e tala mu naman kilala anting patutu ning Dios. Neng minsan, patutu no ning Dios, pero e mo kilala anting patutu. Alimbawa pu, katubale mu ne, abe mu ne bule, keng metung kayung bubungan makatuknang, pero e ko misasabi. E ko mibubularan. Kapatad mu ne, miyakit kayu parati, pero balamu e ko mikakilala. You treat them as a stranger. Pauli na mu ning atin kayung pamisagsagan, atin pamipate-pate, atin tampuhan. You treat them as a stranger. Neng minsan pu, mismung ing kekang katuangan, uli mung pekialaman na kayung miasawa, uling buri na kayung mabiasa, pero matsura ing ikit mu. Balamu pakialaman na kayu. Then after that, you treat her as stranger. Anting e na kayu mikilala. Anting balamu e yu na kilala ing balang metung. Again, kilala mu no man e. Balu mu no man. Pero pauli na ning matsurang pamirapat-rapat, pauli na mu ning pamisagsagan at e pamikaintindi, turing mu lang anting bula, anting ala, anting e kakilala. Nya pin, kareting kaurasan, ausan na katamu ning Apung Ginu. Ban again, mananasan ding tau, ding makapaligid kekatamu, retang akapanasakitan tamung lub, detang mebayat tamu pilubluban karela. E tala sana tuturing anting stranger, kalupa na niting ebanghelyo. Ing siping mu nang bale, mekapanugse ya rugung basura ketang arap mung gate. Manibat kanita, labas-labas kayu, Diyos ko, mihirapan kayu. Maibug ko migunutan, potang you treat her as stranger. Dakal na pu magpatutu at papatutu king Apung Ginu king bie tamu. Neng minsan, e tamu mu apapansinan, pauli ning ketasan ning kekatang pilubluban. Bala tamu mu, ikatamu mung ustu. Pero e naman pu laging ustu mu, kailangan mimintindi ka mu naman. Nya pin kareting kaurasan, mananasan nang king pamangatok na niting simbang bengi, king pamagbuklat na niting kekatang simbang bengi. Ding e gana-ganang akait tamu, ding e gana-ganang akatabmu tamu, ding e gana-ganang akasakitan tamung lub. Ustu na pa, e la sana stranger, nune kaluguran la. Atyu ya karela ing Apung Ginu. Atyu ya mu naman keka ing Apung Ginu. E tamu pu kakalingwan ta. Ibaba ta ya ing sarili tamu. Ibaba ta la ring pilubluban tamu. Nya pin pu, i Juan, patutuan na ni Jesus ngana, megpagaling ya yan, e gana-gana gewanan yan, mekiabe ya karetang pakakalulu, mekiabe ya karetang e gana-ganang mag-adik, miminum. Then, akit tamu ing Apung Ginu, ala ya mu keng pisamban a ini. Nukarin ya pu ing Apung Ginu, atyu ya mu naman king palengke. Makipagtinda ya naman karin. Atyu ya mu naman kareng driver, kareng tricycle driver, kareng jeepney driver. Atyu ya mu naman karetang construction worker. Atyu ya mu naman kekatamu ngan. Nya pin, mananasan nang e tala tuturing anting stranger ding aliwang tau. Kilala mu no man, kapatad me, kaluguran me, kamag-anak me. He's not a stranger. Nya patawaran mu ne. Buklat me ing pusu mu. Buklat me ing pilubluban mu. At potang katok ya ing Apung Ginu, tok, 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 tau po, tau po, nang pakibat yu, manansa nang ipakibat tamu, halina, Jesus, halina, pasok po kayo. Nya pin kakantan tala, panayan da ka Ginu, halina, come, Emmanuel. Then, nung paluban ye pu, manansa nang makabuklat la ring pusu yu. Manansa nang makabuklat ing pamibie-bie tamu. Ala ta pu sanang ituring a strangers king bie tamu, nune kaluguran la ngan. Akit taya ing Apung Ginu at maging patutu na katamu. Metung tang Kristiyanu. Sabi ku pin pu, tayo yung mga Kristiyanong hindi bumibigo at hindi bibigo para sa Diyos. Nya pin kareting panaun ning Kapaskuan, manansa nang ala kayung bibiguan, mismu ing Apung Ginu, potang katok ya karing pamibie-bie yu, paluban ye, ing pakibat tamu kaya, halina Jesus, malaus ko pu, tuloy pu kayu. Amen? Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. I Juan a talapaminyag, dinatang ya, antimong metung a talapatutu a magsalita para king sala. Ngening magsaya tamu para king panyatang ning sala, ipanigat pu tamu king Ibpa ing pakiramdaman na la ring panalangin tamu. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing balang anib ning banal a kapulungan keti yatu, magbante ampon magsadya ya para king panyatang nang Kristo, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding pamuntuk ding bansa, paglalaman da lang kalinawan ding tau nang e makatuliran a pangaparusa ampong pangasukul, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban kawangis nang Juan a talapaminyag, maging karapat-dapat ampon kapani-paniwala tamung talapatutu nang Jesus, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding kakabayatnan na pupusanan king bie, lalu na ring magdili-dili ampong masakit, tamasan de ing tulang darala ning Adbientu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kaniting mumunang simbang bengi, pangadi tala pu ring kekatamung pamilya, lalung-lalu na retang makalaut kekatamu. O mayupayang Ibpa, ing pakalulu mu para karing sablang panaun ya, kakatmuan mu la ring danupan karing mangayap a bage, turuanan mu kaming mitagulaling karing sarili mi king paralan ning bie mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ito pong ating offer, abias. ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon kaligayan ning keyang lagyu, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a sikanan mi, atyu keka ing pangaku ning kaligtasan, ngeni iyampang mi la keka reting ain, ibayu me ing tula mu kekami, at gawan mu kami ngan mabie sakripisyu ning kapurian, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios malugud ampon maganaka. Inula ning sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ing dumbirhen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a Maminyag, ban ibulalag ampon ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan mi iting kapagmasusyan, ing misteryu ning pangabait na. Ban kanita, king panyatang na, dasnan na kaming makabante ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangapnu lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngaming ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sipul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na, king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, tanggapan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, i Aposeto, ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King katahimikan pu, pangadi tala ring kekatamung apu, ima, tatang, kapatad at kakaluguran a minuna na kekatamu. At ding sablang minuna na king pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyaun a bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe ning nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing esposo na, kayabe ring nuan a apostol, ding sablang santo at banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian da ka at apaligayan sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, karing amanung tira na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ing kasalanan mi, nune lawan mu ing pagpansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at pamagari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, yagpang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu. Kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, tinggap mi ya king amanu ampo sakramentu mu ing papasyag nang datang Juan a Talapaminyag. King kapamilatan nang Kristo atyu busal mi, ibayu mu la ring bie mi, at pagkaluban mu kaming sikanan, ban apasyag mi king yatu ing malapit nang pamanyatang ning pamagari mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Matundu na ko pu yata. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. So, mumuna pu, pakilala ke pu kekayu ing kekatamung kayabeng diakono. Ne, kayabe taya pu keni keng Apu Shrine for 6 months bayu ya pu miordinan a pari. So, miordain ya pa mu last Thursday, December 12. Ne? So, ya pin pu i Reverend John Henry Yutuk. Palakpakan taya pu. So, akayantabe taya pu kanyan kareng kekatamung programa at kareng formation programs na ning kekatamung shrine. Kadua pu, pakilala ke naman kekayu ing akayabe tamu naman for 9 days keti keng kekatamung Apu Shrine. Ya pu ing magmisa kareng magumpisa ngeni angga keng December 23. So, pakilala ke pu kekayu ing bayu mu namang ordain nyang July? Nyang July 18, ne? So, i Reverend Father Joed Mutuk. So, maka-assign ya pu ngeni bilang secretary ning Arsobispo. So, makatuknang ya pu king San Fernando, ne? At katlu pu, nung ikit yu pu detang meg-offer nandin, pamie tala pu den karetang kapatad tamung mangailangan, ne? Anya pin bukas, ing maka-assign pu, dala tamu, agkat mi la naman pu ding aliwang sisimba, ne? Ing dala tamu pu, de lata o nanumang canned goods. Ne, nung makapagdala kayu sigurung Spam, makanyan, ne? Delimondo, ne? O, anggang nanu pu, pwede yu pung dalan, ne? Bang kanita, masaya la pu detang kapatad tamung mangailangan, ne? Mangatakman lang aliwa, ne? Ngening Pasku. At nung pung e kayu bisang mag-offer kening misa, or bisa kayung mamie cash, ne, malyari ye pung pantunan i Reverend John keng opisina, bang kanita kaya yu pu ibie deng buri yung i-offer. Keng pung Biyernes, December 20, ing tauli tamung misa, 5 PM ya pu. Ne, deta pung magdebosyun kang Apung Mamakalulu, alas 5 ya pu ing last mass tamu, uling atin tamung misang alas 8. At keng December 24, Christmas Eve Mass tamu pu, 6:30 ning bengi. Kareta pung bisang simbang maranun, 6:30. At ing misang Kapaskuan, 8:30 ning abak, December 25. Ing magmisa tamu pu kanita, i Father Noli Fernandez. Dakal a dakal a salamat pu at sana kayabe da kayu ngan ngening simbang bengi, ala sanang mag-absent, uling ngan ngamung, balamu e da kayu akayabe kanita, ne? So, sana, potang tok, tok, tok. Ana, ne, mong? So, halina Jesus, ada pu. So, dakal a dakal pung salamat at mayap a bengi pu. Bayu taya pu pupusan iting Santa Misa, mumuna pu, aku mu naman pasalamat ku kekayu ngan megsitagun, ampo sinimba, ampo kareng e gana-gana meg-serve, palakpakan yu pu ring sarili yu. At makanyan mu naman pu, first day pu ing dadalan tamu, abias. Lupa pung dakal e mekapagdala, ne? Pwede pu bukas kanyan, sabe ye pu karetang de lata, ne pu. Deti pu, e la pu miras king pari, ne? Agyang favorite ke pu ing Spam, ne pu. Miras la pu karing pakakalulu, ne pu, karing susaupan tamu. Buuan taya pu ing 9 days, atin tamu pung daralan, at deta, Anti tamu mu naman pasalamat king Apung Ginu para karing grasyang pigkalub na kekatamu. Amen. At kakadwa pu, akayabe taya pu, apin i Reverend John, ampo pu i Brother Renz, ne? E ko pu magtaka nung balamu small, medium, large, ne pu. E na pu kutang nung ninung small, ne pu. At katlu, pasibayu, e taya kakalingwan, iting aldo, ing panagkat na kekatamu, mumuna, yarian taya, ing inumpisan, yayarian ya. Amen. At kakadwa pu, sana, kaniting daratang a Pasku ampo king pamibie-bie tamu, ala tanang akit a strangers king bie tamu. Ibaba taya ing kekatang pusu, ing kekatang pilubluban, kilala mu naman, balu mu naman, pero atin mung sigalut, atin mung problema, nya pin kareting kaurasan, bayuan tamu ngan iti. Amen. At katataulian pu again, dakal a dakal pu salamat kekayu, miyabe-yabe tamu king 9 a bengi. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu, at manigap pu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a lubus mayupaya ampo mapamakalulu, pabanalan na kayu king maslag nang panyatang ning bugtung a Anak na, at katmuan na kayu king bendisyun na, ngening paniwalan yu ing minuna nang panyatang, at panenayan yung mitmung kapanaligan ing pasibayu nang panyatang. Amen. King pamaglakbe yu king bie keti king yatu, pagkalaman na kayu sanang matibe kasalpantayanan, pamitutula king kapanaligan, at pamibiebie mipnung lugud. Amen. Amen. Itamung magmasusing mipnung tula king panyatang ning Mengabus tamu, inyang mikatawan yang tau, pagkalaman na katamu sana king ablas ning bie alang angga, potang datang yang pasibayu kambe ding sablang kamalan na king kawakasan ning panaun. Amen. Amen. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios kambe da ring kekayung buung pamilya, king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, ban luguran at suyuan ing Ginu. Salamat king Dios.